Bafowethu seliphindela kuphinda lokho igcoka elisha umthandeni umfoka amanqele ke engomeni yakhe ke lapha ke ekwazile ke ukuthi ishaye ke u23 million viewers ke lapha ke osukwini ke lwayizolo. Lento ke bafowethu ke ingundaba zekwayo njengoba ke sazi kamhlophe ke ukuthi ingoma yakhe Paris ke isiuhlanganisile ke unyaka ke iphumile kodwa ke ilokhu ke ikhuphuke ke njalo okuyinto futhi ke engajwayelekile ke la emculweni ke kaMaskandi. Abantu abaningi bamshayela ihlombe ke ngalesenzo esihle kangaka ke esilokhu ke simehlela. Bafowethu ake ngiqale nginibingelela kwesiqiniseko SA Media. Muqala ungena le channel bafowethu ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezele nje button nga subscribe ke uzibeke amathubeni amahle akuthola amanye ama-video ke engizokwenzela wona. Webafowethu ke umlando omuhle kuMaskandi lokhu khule njalo ke igcoka elisha ke ngengoma yalo ke ethi ke iParis ke ihlanganisa ke u23 million viewers ke on YouTube ke lapha ke okuyinto bafowethu ke enkulu kakhulu ke lento ke bafowethu ke iyinto okufanele ke ukuthi ke ibukekale ke ngenye ke indlela ke ejulile ngenxa yokuthi ke iyaqala ke kwenzeka indimeni kaMaskandi ke lapha ke abalandeli ke kakhulukazi ke bama Red Nation ke lapha ke bafisa ukwazi ukuthi umthandeni ke bengenziwa something noma ke ehlonishwe ke ngalokhu ke okuhle ke okwenzakalayo ke indimeni ke ngaphansi ke kwegama lakhe ke umthandeni ke lapha ke siyakhumbula ke bafowethu ke kwaba nezikhalazo ke bezikhona ke lapha ke inkundleni zokuxhumana ke bethe abantu abaningi ke futhi ngabe le ngoma ke iyahlonishwa ngendlela ezihlukahlukene ke ungabona kuphela nje ama Red Nation bekhala ngalokho kodwa ke bekunabantu ke abakwamanye ke ama genre ke abayisupportela wona ke kodwa ke bebelibona ke iqhaza ke elihle ke elenziwe ile ngoma ke lapha ke inkundleni ke zokuxhumana ke ikwazile ukuthi ithandeke ke yaphinda futhi yazikhuphulela ke irecord layo ke lapha ke namanje ke isakhuphuke njalo ke njengoba ke ikwazile ke ukuthi ke yenze ke lapha ke u23 million viewers on YouTube. Bafowethu ilezi seniphathele zona la kwisiqiniseko SA Media.